Sining tomatoa malebbiku nennia saudara-saudara malebbiku engka maneng hadir. Siaga tu egana tanda-tanda raja akuasanna Puang Allah Ta'ala pura napancaji ku tompo'na ewa lino. Pada-padanna engkannai napancaji langi pitu susungnge, tana pitu lapi'e, wettoeng ri wennie, mata essore'e engka nappedde, iya manengro tanda-tanda raja akuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi de' namakkeda napancajinna sininna iyatu tanda-tandae, hanya sekedar napancaji, pasti engka tujuanna. Makkulepa ni waudi bangsa rupa tauwe, napancajiki Puang Allah Ta'ala ku tompo'na iye wanua lino, pasti engka tujuanna Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, insya Allah, ilalenna iye esso mabbarakkae, elo-eloakka sebagai ada-ada siparingngerangeng, iyanaritu tujuan Allah menciptakan kita. Tujuanna Puang Allah Ta'ala napancajiki ri tompo'na iye wanua lino. Aga sitongeng-tongenna tujuanna Puang Allah Ta'ala nengkaki napancaji ku tompo'na wanua lino? Untuk makkareso. Dua yakkaresoi, akkaresoi lino, akkaresoi ahera. Akkaresoi lino, iyangkani aleta tuoki mannennungeng, akkaresoi ahera, iyangkani aleta makkeda mateni baja. Bettuanna, nakko persoalan lino, nakko sementara majjamaki jama-jamang lino, nabbattawe ri masiji'e, de'ma namarigaga ipapposau yolo jama-jamangnge, nasaba iteppui raja akuasanna Puang Allah Ta'ala. Purasi mabban nappa ilanjutkan jama-jamatta. Iyaregga nakko engka kesempatatta lokkaki hadereki, iyanaritu pangngolli'na Puang Allah Ta'ala ri masiji'e. Nakko persoalan lino, iyammi nakko persoalan akhirat, iya tongeng-tongengngipa tabbului dilaksanakan. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancaji iyanaritu bangsa rupa tauwe nennia bangsa jingnge kecuali untuk makkasiwiang, untuk beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tujuatta ternyata napancaji Puang Allah Ta'ala untuk beribadah, untuk makkasiwiang lokka ri alena. Nasaba iyatu paddiasengnge ibadah, pakkuadong untuk paloai pammasena Puang Allah Ta'ala. Nakko engka mui pammasena Puang Allah Ta'ala kuidi, makkeguna tu jama-jamang linota, lebih makkegunai jama-jamang akhiratta, nakko engka mui pammasena Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbikku nennia suro-suro malebbikku engka maneng hadir. Wettunna itampuki, engka mupi ilaleng parimmana'na indo'ta, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Muangakui maka makkeda iya Puang Allah Ta'ala. Aga ibaliangngi? Qalu bala syahidna. Uangakui. Jadi engka mupi ilaleng parimmana'na indo'ta, iangakui mettoi makkeda Puang Allah Ta'ala mappancaji. Puang Allah Ta'ala mabbere pappidalle. Tapi anak-anak lolo yare enang mangaku, bala syahidna, iyanatu mate ilaleng pettang. Ipecak memenni ku Puang Allah Ta'ala sebelum ipessu'i mita tajanna lino. Karena de' nangakui Puang Allah Ta'ala. Tapi sininna iyanatu mangakuengngi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh malaika, catai tellu catatan sebelum upatalleng iyede atakku messu mita tajanna lino." Jadi engka tellu nassuro catat Puang Allah Ta'ala sebelum messuki mita tajanna lino. Yang pertama makkeda Puang Allah Ta'ala, catai ajjalenna. Jadi anu pura mannessani pa iyatu ajjalengnge sebelum napatallekki Puang Allah Ta'ala messu mita tajanna lino. Kemudian yang kedua makkeda Puang Allah Ta'ala, catai pappidalle'ku lokka ri alena. Yang ketiga, catai toto'na. Jadi tellu nassuro catat Puang Allah Ta'ala ku malaika. 10 essona ri lalenna paddemmana'na indo'ta, nappaki napessu Puang Allah Ta'ala. Iyanatu pe nakerra ana' loloe, nasaba engka tellu pendapat. Pendapat pertama, kerrai ana' loloe nasaba nasappai iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Nasappai Puang Allah Ta'ala sehingga kerra iyatu ana' loloe. Yang kedua, kerrai ana' loloe nasaba ri wettunna ijajiang igaru-garui ku setangnge. Pendapat yang ketiga, kerrai ana' loloe nasaba naitai keadaanna lino, maega ladde elo ijama. Engka bulu elo iparata, engka tasi elo iliung, sedangkan kekuatanna ana' loloe lebih matedde mui ana' manu' burang maddeppa'e dibandingkan ana' loloe, sehingga iyanatu nakkerra ana' loloe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja' namukerra." "Maga nappai, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakero-kero mui jarimmu, pakero-kero mui ajemu, pakero-kero mui pikirammu." Jadi, kumupi lalenna paddemmana'na indo'ta, narekki pakkakkasa Puang Allah Ta'ala berupa jari, berupa aje, sarekkuammengngi ipake matu nakko messu'ni mitai tajanna lino. Alhamdulillah, makkukkue engkani ri tompo'na wanua lino, tapakeni iyatu jaritta, tapakeni ajeta. Untuk aga? Untuk makkaresoi dua wanua. Akkaresoi wanua lino, akkaresoi wanua ahera. Nasaba tujuanna napancajiki Puang Allah Ta'ala iyanaritu untuk makkasiwiang lokka ri alena. Sining tomatoa malebbiku nennia sure-sure malebbiku engka maneng hadir, iyanae narapi uwala sebagai ada-ada siparingngerangeng. Mamuare insyaallah engkai menceng pulana teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, naengkaki napassalama tuo ri tompo'na iya wanua lino, makkutoparo napassalama ri wanua ahera, naengkaki napattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin.